Indauluan ni Mayor Sheila Galano, iti Iliti Paway, Ilocos Norte, dagiti 17 daycare centers tinang celebrar ti National Filipino Family Week nga addaan tema a pamilyang Pilipino pagtugon sa nagbabagong pananaw at panahon. Makita ti ayat ken suporta ni Mayor Galano dagiti ubing nga agad-adal karagiti daycare centers iti Paway, Ilocos Norte. Dito'y pa'y aginundawayan na tinakiragragsak ken nakipicture karagiti parents ken ubing tinasao a selebrasyon. When kinagpaiswanan na very memorable dating aldaw because daytoy makungkuna nga family day iti 17 nga daycare center iti ili tayo nga Paway. Basically daytoy family day da kas lang talaga tay ubobraan ti maysa nga pamilya no kasada ti balay ada iti panag contest da, singing contest, kas makita yo ada di kitay dance contest da, at the same time parlor games, kan daytay kang runaan, daytay panag camaraderie, wono panagi ammo kadi kiti daduma-duma nga ubing iti naduma-duma nga daycare center ti ili tayo nga Paway. Sinaludaran pa ni Mayor Sheila Galano dagiti mangisurusuro ken dagiti naganak karagiti ubing tangamin kunana ket narigat ti mangisuro ken mangaywan karagitoy nga edad ti maysa nga ubing. Narigat ti mangisuro ti kastoy nga kababatit nga ubing ay salute digiti naduma-duma nga memestras ken memestros mi iti 17 nga daycare center ti ili nga Paway because they have the heart and the passion nga isuro kang runaan kadigitoy formidable years digitoy nga ubing tayo. Isuro tayo tulangan kung nagtipagtayangan tayo kat marigatan tayo. So we give high respect to them ken kadigiti parents kaya teka na yung tibagbaga kanyada nga they should be one nga katinulong kadigiti memestra tay so damat lang ti mo na nga mestra kadigitoy nga anak da. On behalf ti ili nga Paway sisusuporta kami whatever dikiti programas, aktibidades, kadigiti na duma-duma nga daycare center ti nga Paway, Joey. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.